dwi'n arweinydd tîm yr uned technolegau iaith ym Brifysgol Bangor. I ni wedi galw'r sesiwn y prynhawn yma yn yr economi a'r Gymraeg, tipyn bach yn heriol efallai, oherwydd dwi wedi cael llond bol yn ddiweddar o glywed bod yr iaith Gymraeg yn bryd, bod yn costio gormod i ni gynnal yr iaith, bod yn costio gormod i gynnal polisïau dwyieithog, bod cyfieithu yn rhy ddrud ac yn y blaen. Y gwir amdani ydy bod y Gymraeg yn drysor i ni gyd, mae'r Gymraeg yn werthfawr ac yn werth i chynnal. Ond yn fwy na hynny i ni yn yr uned technolegau iaith, mae'n gyfle economaidd i economi Cymru lewyrchu. Mae yna arian da i wneud o'r iaith Gymraeg, yn enwedig y myd meddalwedd ac y myd cyfathrebu mewn amgylchedd amlieithog drwy'r weddi deang y dyddiau yma. Felly dyna'r neges cyffredinol dyn ni am ei drosglwyddo i chi heddi, a dyn ni am wneud hynny trwy arddangos rhyw hanner dwsin o'n prosiectau diweddar ni chi. Prosiectau lle dyn ni wedi bod yn gweithio gyda chwmnïau preifat, gyda y sector busnes preifat yng Nghymru, i'w helpu nhw i wella i cynnyrch masnachol neu i greu cynnyrch newydd, i greu adnoddau newydd, a hynny ar gyfer y Gymraeg a hefyd ieithoedd eraill. Felly dwi ddim yn mynd i rag ymedroddi yn hir, achos dwi eisiau rhoi'r llawr i'r cwmni yma i siarad yn frysog iawn, a dwi yn ofni mae rhyw olwg fras a chyffredinol iawn fydd yma prynhawn yma, ond mi fydd cyfle i chi wedyn fynd at bobl sydd wedi cyflwyno'i gwaith a gofyn rhagor y gwestiynau yn bersonol, a bydd cyfle i wneud hynny dros lasiad o win ar y diwedd. Felly peidiwch rithro yma wedyn, mi fydd yna gyfle i rwydweithio ac i ddathlu ac i fwynhau cwmni'n gilydd. Wel, dyn ni'n mynd i ddechrau gyda y peth gorau sydd wedi digwydd i'r Eisteddfod ers y rheol Gymraeg, a hynny wrth gwrs yw'r iSteddfod. I'r sawl ohonoch chi sy'n berchen ar iPhone, mae hyn yn fendigedig, map o'r maes, rhestr o'r digwyddiadau ac yn y blaen yn Gymraeg. Gan gwmni newydd, cwmni fo a fi, sef fi a fod, dwi'n cael yn anghywir eto, ond mae gyda ni Ambrose ac Edryd sydd yn berchnogion y cwmni yma i ddweud gair i chi am eu cynnyrch nhw, felly dewch mlaen. Dwi'n mor syllu, dwi'n siŵr dwi eisiau meic wedyn. Mae'n sefyll ma. Dwi'n siŵr gawn ni ffrau am hyn, ond well ni gychwyn. Da ni yma i gyflwyno rhaglen i'r iPhone a'r iPod Touch enw iSteddfod neu Eisteddfod. Fel gathon ni'n cyflwyno, da ni'n cynhyrchu sefydliad o enw fi a fo, neu fo a fi. Ac y her oedd i lawnsio app yn bwrpasol i'r Eisteddfod Genedlaethol, oedd yn rhoi opsiwn newydd i bobl sy'n llafar efo ffonau smart fi, a wedyn da ni'n gobeithio bod gyda ni budget marchnata, wedyn mae lot o'r gwaith marchnata yn mynd trwy Twitter, trwy Facebook a beth sydd fel la. Wedyn, dwi'n siŵr beth a'ch eisiau wybod, dweud y gwir. Mae'r, ia. Yndi, oes, beth da ni'n gobeithio wneud oedd camau bychan, rhoi allan rhaglen blwyddyn yma, a gweithio gyda sylwadau gyn pobl sy'n defnyddio blwyddyn yma i wella ac ehangu'r nodweddion sy'n fewn y rhaglen. Sa'n cwestiwn yna, eraill o gwbl? Hai. Pa mor hawdd oedd cael Eisteddfod i roi gwybodaeth fel y map a fath o fath? Dydyn nhw ddim yn rhoi ar y we fel arfer na chdi? Na. Ydy o lenni? Bod o'n rhaglen i'r ffôn symudos. Y cwestiwn oedd pa mor haws oedd i gael gwybodaeth gyn yr Eisteddfod i rhoi trwy'r app. Mae y her oedd gwaith Ambros, a mae Ambros yn meddwl wedi spamio dipyn o bobl i'n cael gwybodaeth yma, ond da ni wedi cael perthynas o'n dros 12 mis efo'r Eisteddfod mwyn symud ymlaen. So yr ateb oedd mae'r perthynas bod nhw'n wych. Wedyn dyna dwi'n meddwl fel bod dim mewn
cwmni preifat, y perthynas da chi'n gallu cynhyrchu fo cwmni neu sefydliad arall sy'n symud i mlaen. Mae'n hawdd gael syniad da, neu syniad gwael. Beth sy'n symud ymlaen yw y perthynas, dwi'n meddwl, wedyn da ni wedi digon lwcus do. Mae Eisteddfod ei hun, dwi'n meddwl, Mae Eisteddfod ei hun wedi bod yn gefnogol iawn o'r gychwyn, rili. Ers y munud nes i bod yn nocio drysau nhw ac a pestro nhw amdan y peth. Dwi'n meddwl, ar y cychwyn, a dy gyma blwyddyn dwytha oedd i, dwi'n meddwl, pan ydyn ni ar ôl Eisteddfod Bala, ac eisiau approachio Eisteddfod yn just gofyn os mae rhywun wedi sôn am math beth yn barod, ac o'n i wedi synnu pan oedd yn dweud na, so neb wedi sôn o gwbl am unrhyw beth i ddeud ar hyn lle. Felly, so nes i just pwnsio ar y syniad a gofyn nhw, os di'n bosib i chi roi'r gwybodaeth i ni. A chwarae teg, ar y pryd, doedden nhw ddim cweint yn deall y mantais o defnyddio iPhone app ar gyfer Eisteddfod, ond oedden nhw'n gefnogol ac oedden nhw'n enthusiastig iawn o'r syniad. Felly, ers hynny, fel oedd Edwyd yn dweud, da ni wedi datblygu rhyw berthynas da efo nhw, ac just trwy hynny, da ni wedi siarad mwy amdan yr app ei hun. Ac ar y app hwn, mae yna dros 800, dwi'n meddwl, o digwyddiadau wahanol yn yr app ei hun. Do'n i'n gwybod bod yna gymryd beth ar digwydd yr Eisteddfod cyn hynny. Ond, a mae yna dros 200, dwi'n meddwl, o wahanol gwybodaeth sydd amdan bob stondinwyr lle. So mae wedi bod yn gwaith calad iawn dros y mis dwytha i gael y gwybodaeth yma i gyd at ei gilydd. Ond mae wedi bod yn prosiect difyr iawn a prosiect gobeithio fydden ni car ymlaen am y blynyddoedd i ddod. Ac hefyd, da ni hefyd yn gobeithio i gallu gwneud fersiynau wahanol, fersiynau newydd i ffonau symudol eraill fel Blackberries neu Android, Windows Mobile, beth bynnag lle. Felly, ie, dyna, sgynnych chi cwestiynau eraill? Yep, oce. Sorry, cwestiwn, ond gai jyst gyfarchu rili am wneud app ffantastig, because dwi'n credu bod o'n rili defnyddiol. Hefyd cyfrydwch chi am y ffordd ych chi'n nata i farchnata fo, achos dwi'n meddwl hwnna di'r tro cyntaf wedi gweld cwmni'n rili defnyddio cyfryngau cymdeithasol rili i wneud bethau ac i gael bobl i ddefnyddio fo i. So, ffordd y cefn. Diolch yn fawr.